So guys, ito na yung noodles to. Yan. Lulutuin natin to ng Korean hot spicy noodles. Yun guys, kumukulo na, kumukulo. Ayan. Guys, luto na. Timplahin na natin, timplahin. Ito. Yun guys, luto na, ready na, ready na. Yan. Yan ang ating spicy noodles times three. Times three. Yun guys, yung ano, yung noodles, may pa-prank tayong kaibigan. Papatikim natin sa kanya kung gaano ba kaanghang ang times three na Korean noodles. Tingnan natin ang kanyang magiging reaksyon, mga brother. Guys, itong spicy noodles, ipapaubos ko kay ano, kay Putol. Papaubos ko. Bibigyan ko siya ng pera kung maubos niya tong ano, spicy noodles. Kung kaya niyang ubusin. Yeah. May additional pa yan pag May pera dito, may pera. Pag makaya niya maubusin. Pagkaon na inin, may kwarta pa. Didi, ibutang didi, ibutang didi. Uy, ibutang didi. Papapahang ko la, bay. Anay, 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 anay. Kuha kita, anay, kuha kita, hasabot kita, ha. Ini nga kwarta, ihatag ko ha iya, kun mahimo niya nga waray uruundang ito nga pagkaon niya. Dire-diretso. Dire-diretso. Sige. Basta dire-diretso. Kaptilok, kaptilok. Ayaw ka na, ayaw. Sige, sige. Diretso. Imura, ha. Kinakampahan kita. Nandito. Kumakain na si Sarap to. Wow, Mister Spicy. Dire-diretso, basta arong 50, basta dire-diretso. Ikalat daw, ikalat daw. Dire-diretso. Kinakampahan kita harang. Ano ka mo? Pwede na lang yun. Wow! Dire-diretso. Diretso. Ay, nga, magdalagan, istig para rin. Oy! Loko. Kung daw la. Lalam yala, paspas. Imura gud, imura. Pamalat na. Ayaw gud pag-undang kay harong gud 50 kun umundang, dire-diretso. Ayaw anay pag-inom. Ayaw na pag-inuman niya, diretso. Ano ba maaro? Waray ka nag-inom, dire-diretso la. Sige, mura. May bayad ka na. Bayad ka na, kwarta. Ako. Tulo na lang katimo. Tulo. Tulo na lang, oh. Sige, diretso. Imura ito. Kailangan waray salin kay harong gud 50 ito kun. Imura, imura. Okay, human na. Ayaw, ayaw pag-inom, manyari. Imura ka na tim pagnganga. Ano gininaro niya tubig? Waray ka lagi. Hoy! Shh! Ano, mainom ka? Ayaw, anay! Ayaw, ayaw! Papapahan na la, papapahan! Papahay, anay! Papahay! Anay, anay, anay! Ayaw, anay! Kita mo, tating mata, nagpapanluha ka na! Siring pa. Nagpapanluha ka na! Kita mata, kita mata. Ikaw? Tama lang, kuwan. Ayan. Sting. Gila. Yan, ini Sting, yan, ini Sting. Ayan na. Ayan na. Arang gudlat, ano? Diri maarang, diri. Diri maarang. Pero nagluluha na yan, nagluluha na, oh. Kato niya, nakakuha nin. Usa ka basito nga harang. Awa, ito maarang, rababa, no? Ah! Ano? Kinurang ka daw, kinurang na. Diri kay kuan it iya Korean noodles. Korean noodles ito iya. Da. Ano, pre? Ano it im baga masisiring? Mahirap. Mahirap. Masarap. Pero nakakwarta ka man, nakakwarta 500, 500. Mahirap kumita ng pera. Kahit maanghang. Nangangailangan. Mahirap kuno, pero masarap. Mahirap, masarap, pero... Ah! Baka ka man nabog galon. Mano, mano? Umiinit. Umiinit. Nangangapoy. Yung ano, yung dila. Mano, mano? Nangangapoy. Nagluluha yan, nagluluha. Nagluluha yan, harang. Trabaho pala. Pasay. Ang bubuo, tiya muna. Sunod, sunod times five liwat nga spicy. Sunod liwat, ako't makaon. Akong kakain sunod. Sa susunod, dalawang piraso. Times five. Matamis. Adto, times three, adto, times three. Nga kaharang. Pre, ano, ari ka man baga umaksi pa nag-challenge? Ha? Ari ka man umaksi? Nabi yung mga dakdila. O, ito, nagluluha pa, nagluluha. Dakdila na, anak mo. Pero umiyak. May sugi-suga niya kanina. Una niya kaya niya harang. Pero nagluluha na hiya. Tangan siya, kay man daw. Kailangan paspasa ka, ni, okay na. Kung nabuot, oh, oh, pagbubuot, amo na. Aminado ka, maharang gud. Oh, manak mo latak dila. Pakita natin dila. Maharang gud nga harang. Nga harang, bagan, wala ko to. Demonyo. Ang demonyot nga harang, ang demonyot. Dalar, dalar, dalar. Bisan ako na diri pag-testing, di ko pa kaya. Di ko pa kayang tumikim. Sigarilyo daw, Doy. Ano? Naimod niya, naimod. Pero hinaharang-harangan, oh, palitin niyo yung gatas. Wala ko kadarangan yung gatas. Wala, upakot na lang, sa iba na lang. Ano? Ay. Wala naman challenge na iba. Masyadong manghang. Anong masasabi mo sa anghang? Masarap, pero mahirap. Nag-aapoy ang bunganga ko. Umuusok ang tenga. Muntik na siyang makatayo kasi putol siya, oh, putol. Yun, mga kabader. Hanggang sa susunod na video. Bye-bye.